Guys. Korang tak tahu cara macam mana nak pilih tajuk untuk digital artwork korang? Tak apa, Abang Bruce kongsikan dengan korang 3 teknik macam mana nak pilih tajuk yang sesuai dengan digital artwork korang. Tapi yang penting jangan lupa lah follow Abang Bruce dan komen lah apa agak-agaknya tajuk yang korang pernah terfikir. Dan jangan lupa tekan button save tu untuk reference korang datang sebelum video ni pergi entah ke mana. Okay, alright, so ready? Let's go. Teknik yang pertama guys adalah berbentuk emosi. Bila kita sebut pasal emosi ni, tajuk tu kena bersesuaian untuk membawa emosi yang boleh didekatkan dengan bakal pengumpul ataupun pembeli digital artwork kita. Contoh mungkin kalau kita nak kita buat abstract, okay? Abstract tentang yang berwarna-warni yang menampakkan macam lukisan yang berbentuk matahari contohnya. So kita boleh buat tajuk dia macam Temptation Eternity. Maksudnya kata orang keinginan yang berpanjangan. So benda tu melibatkan emosi. Alright, bila melibatkan emosi, dia memudahkan untuk kita punya bakal pengumpul ni connect dengan digital artwork kita, ataupun berhubung dengan digital artwork kita. Dan itu penting untuk mereka bermain dengan perasaan apabila melihat lukisan digital kita tersebut. So bila kita nampak lukisan tu memang menyentuh hati dia, mungkin dia akan rasa berminat dan juga akan mula kumpul kita punya lukisan digital. Jadi kena pandai main perasaan lah. Okay, contoh lagi mungkin kalau kita buat gambar pemandangan, contohnya kan pemandangan kita buat dalam tajuk dia mungkin ketenangan yang tidak diduga ataupun unimaginable peacefulness. Contohlah kalau bahasa Inggeris kan, kenangan yang tak pernah diduga ataupun tak pernah dibayangkan. Jadi itu juga antara satu contoh yang boleh menarik perhatian kita punya bakal pembeli. Sebab tajuk ni penting disebabkan tajuk adalah antara benda yang paling awal dibaca dan disebut oleh bakal pengumpul dan pembeli kita punya lukisan digital, terutamanya di NFT marketplace. Jadi kita fikirkanlah topik yang berkaitan dengan emosi. Itu yang pertama guys, ingat emosi. Okey guys, yang kedua pula adalah yang berkaitan dengan tanda tanya ataupun curiosity. Jadi bila bakal pembeli nampak lukisan digital kita yang penuh dengan tanda tanya, menyebabkan mereka juga tertanya-tanya lah, apa sebenarnya lukisan ini yang cuba diceritakan kepada bakal pembeli macam mereka. Jadi bila mereka tertanya-tanya, dia akan lebih menarik perhatian mereka untuk tahu lebih lanjut tentang lukisan tersebut. Contoh katakanlah kita lukis gambar mata, abstrak yang berbentuk mata. Mungkin kita nak menceritakan tentang dalamnya pemikiran kita dalam dunia artis. Contoh sebagai seorang artis. Jadi bila kita lukis gambar mata tu, dia nampak macam wow, mata. Okey, mata ni melambangkan apa? Mungkin kita kena explain dekat dia. Tajuk dia adalah The Eternal Dream. Contoh Eternal Dream ni macam mimpi yang berpanjangan. Jadi itu menceritakan tentang curiosity. Alright, untuk pengumpul ni tanya, okey, apa maksud mimpi itu? Berpanjangan macam mana? Apa impian kau sebenarnya? So dari situ kita boleh explain tentang tajuk tersebut. So bila kita bagi curiosity, bagi kata orang tanda tanya, menyebabkan orang lebih tertanya-tanya. Contoh kita letak gambar kucing. Gambar kucing tu melambangkan, contoh kita buat gambar kucing tu mungkin kehidupan yang kelam kabut. Padahal gambar kucing cantik ni, misalnya kita nak relatekan gambar kucing yang cantik ni kepada kehidupan yang kelam kabut. Mungkin dengan adanya kucing, kehidupan kita mungkin tidak terurus sikit sebab nak kena jaga kucing dan sebagainya. So bila kita buat lukisan macam tu, dia akan menimbulkan lagi tanda tanya dan menarik perhatian bakal pembeli untuk bertanya dengan kita untuk tahu lebih lanjut tentang kita punya lukisan. Jadi kita kena fikirkan sesuatu yang memberi kata orang persoalan yang perlu dijawab, yang perlu diterangkan oleh artis macam kita ni kepada bakal pembeli. Sangat-sangat penting sebab bila mereka rajin bertanya, tandanya mereka berminat dengan lukisan kita. So kalau dia orang berminat, itulah masa kita boleh ambil peluang untuk bercerita supaya boleh dekatkan diri kita dengan bakal pembeli.
Jadi pilihlah topik-topik yang berkaitan dengan curiosity, tanda tanya. Mungkin bangunan tu warna oranye. Kenapa dia warna oranye? Mungkin dia melambangkan kita yang selalu saja lapar dan kuat makan. Contohlah, alright. So benda-benda macam ni kita kena fikirkan tajuk yang sesuai dengan lukisan kita. Dan strategi yang kedua yang Abang Bruce kongsikan tadi adalah, yang kedua adalah curiosity ataupun tanda tanya. Lahirkan rasa tanda tanya di kalangan pembeli ataupun pengumpul kita. Alright. Yang ketiga ni paling best, paling senang sebab dia berceritakan tentang kita punya pengalaman sendiri. Contoh kita buat gambar abstrak jantung berlubang. Apa maksud jantung berlubang? Mungkin menceritakan tentang kita pernah kecewa dalam kehidupan kita. Contoh, alright, mungkin kita buat gambar seorang ibu memegang seorang bayi. Contoh, kenapa? Gambar tu melambangkan kita yang mungkin kekurangan kasih sayang daripada seorang ibu. Jadi pengalaman sendiri yang berlaku dalam hidup kita juga boleh menjadi satu indikator untuk kita buat kita punya, pilih kita punya tajuk yang bersesuaian dengan awak tersebut. Jadi bila kita gunakan pengalaman sendiri, dia lagi mudah tahu untuk kita cerita sebab dia berdasarkan pengalaman. Dan lukisan tu juga selalunya kita akan lukis sebelum kita akan fikirkan tajuk ni sebelum kita lukis. Sebab kita dah tahu dah, aku akan lukis berkaitan dengan pengalaman aku sebagai seorang usahawan, contohlah, ataupun aku nak lukis ni pengalaman aku menjaga adik aku yang kurang sihat, contoh. Jadi benda tu lebih nampak dan lebih mudah untuk diceritakan kembali sebab dia berdasarkan pengalaman. Jadi teknik ni yang paling mudah sebenarnya untuk kita pilih tajuk yang paling baik, sebab bila kita pilih pengalaman yang kita lalui sendiri, dan sebagai seorang artis, sebagai manusia biasa, sebagai suami, sebagai isteri, sebagai anak, sebagai ahli keluarga, ahli masyarakat, jadi itu pun juga memberi satu topik yang menarik perhatian sebab mudah untuk kita bercerita kepada bakal pembeli dan pengumpul kita. So sangat crucial. Jadi kalau rasa pening sangat, kita ambil tajuk yang berkaitan dengan kita punya pengalaman hidup sendiri, dan kita lukislah. Dan bila kita lukis tu, kita boleh explain balik apa sebenarnya lukisan itu diceritakan kepada bakal pembeli dan juga pengumpul dalam NFT marketplace misalnya. Alright, so jadi lukislah, pilihlah tajuk yang berkaitan dengan pengalaman sendiri. Alright, so sangat-sangat mudah. Okay. So guys, 3 benda strategi untuk memilih tajuk yang sesuai untuk lukisan digital kita. Jadi kita pilihlah mana-mana yang sesuai, nak berdasarkan emosi ke, tanda tanya ke, ataupun berdasarkan kita punya pengalaman hidup sendiri. Alright? Jadi pilih mana yang paling bersesuaian. So korang belajar tak ni sesuatu ni? Kalau belajar sesuatu, jangan lupa lah follow Abang Bruce, okay? Ataupun nak klik link dekat Abang Bruce punya bio tu pun okay, untuk join kita punya community. Dan jangan lupa lah follow, komen lah apa agak-agak contoh topik yang korang ada, supaya Abang Bruce boleh bantu bagi komen dan sebagainya. Mungkin kalau ada soalan boleh tanya juga dekat bahagian ruang komen tu. Mungkin tak tahu nak pilih tajuk ke apa ke, boleh komen, so Abang Bruce boleh bantu untuk jawab soalan-soalan korang. Dan yang penting, jangan lupa tekan repost, button repost tu, share lah kepada kawan-kawan. Dia boleh copy link dan juga share kepada kawan-kawan di mana-mana media sosial lain. Dan yang penting, bila kita dapat ilmu, kita kongsi dengan lain, sama-sama juga kita boleh belajar ilmu-ilmu yang baru ataupun yang mungkin pernah tahu, cuma kita refresh balik untuk menjadi seorang digital artist yang baik. Okay, so Abang Bruce harap Abang Bruce dah kongsikan sedikit ilmu, dan insyaAllah kita akan jumpa lagi pada VTT yang akan datang. So korang rasa okey ke dengan video yang lama macam ni, 8 ke 10 minit ni? Kalau korang rasa seronok dengan video macam ni, komen dekat bawah tu, best lah Abang Bruce, best lah Abang Bruce, best lah Abang Bruce. Okay, so jangan lupa tunggu VTT Abang Bruce akan datang, dan have a good day. InsyaAllah kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adios from Abang Bruce.